Sob ke Jisu Krista laga naam de salam janai di ase. Ami laga side pra, ami laga kokai, ami laga ma baba, ami laga family khan, viewers khan, sob ke New Year laga salam janai di ase. Aji moi yate ekta kotha anibole mon ja tu hoile, bishi manu pra etu 2025 saal tu hoishe koile, kineka loi jabo na koi kena, bishi mon dukh hoi kena thaka khan karne etu kotha ekta kobole mon jai. Mon dukh nakuribi. Apni tu hoishe koile, jua saal bishi ghor te problems bi ai thakibo pare. Nije individual life te bi bishi dukh pai thakibo pare. Hoile bi, aji moi kobole mon ja tu hoishe koile, bhoi nakuribi, doubt nakuribi, 2025 saal tu hoile kineka jabo etu laga mon dukh kuri kena nathakibole nimite ami yate etu kotha koi ase. Kile koile mon dukh nakuribi koa tu hoishe koile ami pra koa nohoi, ami khan laga Jisu Krista tai pra ama khan Isor laga kotha Bible te ama khan pra saishe koile Matthew te Isor pra koishe tai etu dunia ke thaka time te kali karne mon dukh nakuribi. Aro ama khan tu hoishe koile kali ekla nohoi, etu saal laga mon dukh kuri ase. Aro bi etu Matthew ke saishe koile Isor pra koishe, akas te uri kena thaka chiria khan, pani ke thaka mas khan, aro janwar khan, takhan sob ke bi ami pra sai dishe. To apni khan tu hoishe koile etu pra bi bishi precious nohoi niki koi kena Isor pra enaka koishe. Ami khan ke ki khabo, ki lagabo, kote thakibo koi kena etu laga mon dukh nakuribi koi kena Jisu Krista etu dunia ke thaka time te koa laga kotha pra ami khan sob ke ami etu kobole mon jai. Kiman manu pra 2025 saal tu hoile kineka jabo na koi kena mon dukh kura khan ke Isor laga kotha etu ekta Bible pra kobole mon ja etu he ase. Isor ke biswas kuribi, Isor laga upor te hope tu hoile build kuribi. Ama khan ekla pra tu hoile ketia bi naparibo, hoile bi Isor laga vachan ke biswas kuri kena, Isor ke dhuri kena ama khan 2025 saal tu thakishe koile, dangor blessing tu hoishe koile, apni laga jiban te, moi laga jiban te, ami khan laga parivar upor te blessing tu pabole ase de koi kena, sob ke New Year laga naam te, etu saal tu hoile Isor upor te ekta biswas kuri kena jabo de koi kena, iman te koi ase, kiman manu pra hunise, sob ke Isor pra asis kuri dibi de koi kena yate rukhi ase.